Mfano taa chama le usalama leneng'uei nejo Tikako, nikiata enyamali nikinoto duo tenkewarie. Kiata ormang'atinta oji Lorgali, eewuo duo Lorgali emurua naji Tikako Ormoto. Ore ilo tung'ani nelotu near olorere, netijing'a enkang' naji ene Kamuye, ninepu entomononi aa ninye ake tenkaji oonkera, neer ina tomononi adung'dung', nedung' inkera. Ore olee otoning'oyie orkiyioi oewuo, nitoki adung' sininye ilo lee. Nidolta irbaa lilo lee ilo lee ele likiboita, etudung'o enkaina. Kinoto duo ina nyamali, naa ore ina tomononi meeta enitu itaas, itanyamala, itaasa pookin akeyie naa naidim aitaasa. Neeta ina kerai irbaa tenakata orrish, ewaki ina kerai Narok. Nedung'o enkerai kiti enye natagolo kake enoto ina embaata te sipitali e Tikako naa nejia etiu orpayian enoto embaata te sipitali e Tikako. Neeku kiomonu eretoto aajoki security amu ekinyamal kira emurua e Tikako. Kiyieu naaji sirkali tenaa kidimayu napiki ena murua. Kiyieu sirkali. Ore oltung'ani oota orbae nemenap ake tenkoitoi. Nabo taa nagira alimu, agira ajo ore ilo mang'atinda netipikaki duo orbaa, keremo teremet nedung'o. Ayieu ake naitangasa ajo tenetii sipitalini naayewuo eng'ura ilo tung'ani metaa tenemeeta oltung'ani orikito emibaki ilo tung'ani embung'aki iyiook amu ormang'atinda oisika amu kedung' enkomom neremo. Neeku ayieu ake najo ore iloopoito toonkoitoi loltukutuki teninepu oltung'ani oota irbaa eminap ake. Peemisik, peemisik pee kitum. Netii orrekie saai esujita lewa oobaya 30 kake kiata osiligi kijo keibung'i. Nayieu najo eng'orisho, entonyo, naa entorrip ate iltung'anak ooji ile Tikako ole Kormoto mpaka Nkobereti mpaka Kiru. Ayieu najoki intae entonyok eng'orisho naa tenidolidol entoki nitodua entoosh isimui. Nayieu naomon sirkali ajo eitu kitum eretoto ebaiki ena saa nikitolikioitie duo ata ilaiguanak keyiolo kigira ake aomonu eretoto amu eitu duo aikata kidung enkaina e sirkali. Neeku inewueji taa nenyamal.